Dilys Price a Bela Lasania'n brysur yn tacluso a thwtio. Yn nefodd fawr na bla yw'r ail un ynddo fe. Mae yn dangos o dwstar bopeth o. Stym wythnos ers pan bolisias i blod am a ddwetha. Wy'n y gwybod o Mrs Price, a wy'n y bai o'r ozon. O'r edo Mrs Price? Bies i bita gwmpo fyna. Helo, blantos. Ni'n mynd i dre newydd i wario'n arian pen blwydd. Na blant stifannar sy'n ddoi na. Siarad rhywun ar fe'n ysgol, meddyliwch. Mam! Norman Price! Os wyt ti'n wari am bwyty to, gyd i dim loclet ar yn llaw dde, ti'n clywed? Norman! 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 Ynybadus, ffroes i fwyta, ysdim byd gwell. Y pancos gore yn y wlad, lan i'r awyr. Dyw Jupiter ddim yn swnio'n riach heddi, Elvis. Wy'n mynd i weld beth sy'n y becsoi. Fydd yn edfan wedyn, Sam. Gwmws fel y bancosenyn. Na bler i chi swyddog, Sam. Ymarfer ymhen hanner awr. Ymarfer heddi, sir? Ie, mae'r injan fach yn dod draw o dre newydd i ddangos o'r offer newydd. Rwg da fi, mam. Deffrwch o un addo bod y fachgen da o un mlaen. Mae men ni'n teimlo fel bwced. Elpwch fi lan, newch chi, na gwbai. Wy'n sori, wyrar. Sa'n eich nabod ych chi, ond wy'n gweld eich bod chi'n grwt bach da. Ddim yn nabod i? Nort, beth yw eich enw chi? Neu'n bwysicach fydd? Beth yw'n enw i? Mae ddi di colli i chof. Signora Bela Lasania. Bidwch ag eistedd i lawr, swyddog Sam. Mae'r injan fach newydd gyrraedd o'r dren newydd. Na bod y traed. Swyddog Morris at eich gwasanaeth, sir? Ar swyd y byd. Ond merch i chi, swyddog... Bore da, swyddog Morris. Swyddog Sam o dwi. Problemau? Gwaith cynnal a chadw na i gyd. Dim byd mawr. Fi yw swyddog Cridlington, swyddog Morris. Ond gylwch fi'n Elvis, os chi moyn. Am penni dwi. Dyw hwnna'n mynd swnio'n riach. Beth sy'n bod? Na beth hoffen i wybod. Yn siŵr mae'r bearings ydy'r problem. Dyna'r drafod efo'r hen fodel yma fel arfer. Falle bod chi'n iawn. Triwch chi rwan. Wel, sdim dadled yna. Fan unwy'n byw i fe. Ysgyr Dafydd. Mae caffi da fi. Ware teg, mae'r lle fel pin mewn papur. Diolch i chi am edrych ar ôl y caffi. Mae ddrwg da fi, allai'n cofio'ch enw chi. Bella. Na beth rhyfedd, na'n enw i, Ed. Bella beth wedi ni? Lasagna. Pwy fydda'n meddwl? Byd yn fach ond yw e. O'r adal edys. Dyw gsanol, dyna olygfa. Dwy ddynas brydfarth. Tydw i ddyn ffodus dwch. Be sy'n bod ar Dilys iddiw? Sa'n y gwybod. Mae hi'n meddwl mae hi ydi fi. Mae hi'n dost. Mae hi wedi colli i chof. Gwranda, dyma be wnawn ni Bela. Ia hir sbyty yn y bws. Yr ymarfer gyfer a heddiw, sut i ryddhau dyn, person, sy'n sawnd mewn car ar ôl damwain. Nawr te, bant â chi. Batri wedi atgysylltu, sir. Ydwch becso, rwy'n ni hwn drosoch chi tra bod ni'n torri'r to bant. Orwyr mawr yn barod, sir. Right, mlaen â chi. A iawn, swyddog Morris. Mae'r offer na'n gweithio'n dda. Nawr, newch ni gael e mas. Ofalus nawr. Ni. Na fe. Gwaith da ddynion.
Tîm, dwi'n meddwl. I penny mae'r clod, syr. Diolch o waelod calon i chi am eich cyfraniad gwerthfawr iawn, swyddog Morris. Ia'n wir. Chi'n gredid i'r gwasanaeth, odych. Helo, Norman. Ni'n mynd i'r dre newydd. Mwyn o Dani. Iawn! Mewn â chi, sy'n gwrlwns. Norman yng ngwasi, dydy dy fam ddim yn teimlo fel hi hun heddiw yma. Dwi am da hi at y meddyg, iawn? O, na'r crwt bach anwyl wedodd wrtha i pw o'n i, pan o'n i'n ffili cofio. Dal ddim yn gofio. Wel, ar fennau di, dyna bishyn bach handi. Ac mewn injan da yn yd. Welswch chi? Wyliwch, Mr Evans! Hei, Mr Evans! Ni yna'r sgwrs! Peidiwch â poeni, dafeddwch yn rhywbeth yn dyn. Henni! O, weda i un peth, mae'n ein bryd i chi ddysgu gyrru Trevor Evans. O, Daro! Mae'n cofio Trevor Evans! Pwy sy'n galw'r gwasanaeth tan nawr te? Galwad gwasanaeth arbennig. Bws mewn ffos ar ffordd dren newydd. Pawb yma, syr. Iawn, bent yn ni. Nawr te, oedi'r teithwyr yn iawn, Helpwch fi mas o'r bws ofnadwy ynwch chi. Pwy llawr Dilys? Fyddwch chi'n berffaith iawn. Dilys? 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 O fi hwnna? Ac wy'n cofio chi, Ed. Swyddog Sam i chi, ynddo? O, wy'n cofio popeth nawr. Yr ysgol a Norman. Norman? Fi, Mam? Wel, siwgr candy. Waw. Gei di waid y cyfan wrth mami ar ffwrdd gytre. O, Mam! Glywys i'r alwad arbennig ar y radio ac mi ddeis arfinion i helpu. Swyddog cynorthwyol Trevor Evans, dyma swyddog Penny Morris. O, chi welis i Wel, da chi'n bictiwr yng Ngenath hi. Dim ond un o'r criw ydw i, hogia. Na i gyd. Pawb yn disgwyl ar y